Buriton. Sus. Buriton, tapos kauban balbodog. Buriton versus unsa da? Balbahotog ka? May gani ni Siga na. Ugwa pa ni Siga. Ang mata nagsiga. Impas ang mata ga Siga. Sigpaabot kano sa mo Siga. Balbahotog og buriton. Buriton, palautog. Palaot. Palaiyot. Uy, bastos. Bakit bang kaban? Wala na ba ako, anak? Kasukas ang helper ba? Murag yung dagko grapes ba? Oh? Sulit. I-rebits ta karon. Isara ka ka-rebits.